baphulaphuli beSabela FM sikwinkqubo yemvuselelo. Bothini na ke ukumnqula lowo bangakholwanga kuye? Bothini na ke ukukholwa kulowo bengamvanga? Bothini na ke ukuva kungekho mshumayeli? Bothini na ke ukushumayela bengathunywanga? Siphethe umcimbi womshumayeli uYona unyana kaAmithayi baphulaphuli beSabela FM. Xa ke sifunda iBhayibhile isixelela ngesisixeko siyiNiniva, sisixeko esakhiwe kwakwiGenesis kuNimrod. Ngeli xesha ke i-capital city phantsi kolawulo lase-Asariya. Xa unoya namhlanje eNiniva, iNiniva ifumaneka kwi-northern Iraq, ilocateka ke kwi-East Bank of umlambo owaziwayo njenge-Tigris. Xa unoya ke eNinive namhlanje, xa uyifunda ke incwadi kaYona ikuxelela mhlophe okokuba ngumshumayeli uYona owayebizwe nguThixo, wanikezwa a clear mandate okokuba makayoshumayela eNinive. And uThixo ngokathi kuYona makayoshumayela eNinive, uThixo uyayazi iNinive okokuba injani. uYona ke xa ufunda apha emveni koba esindile kule nto ebephoswe emanzini yamginya inhlanzi 3 days, uthi ke xa ithetha bendihleli ndikwazi okokuba unguThixo nenceba. Ngamanye amazwi uYona ebenento ethi iNiniva mayingasindiswa, ingake bonke abantu bangawazi umnqweno kaThixo, ingabonke abantu bangasindiswa bafikelele ekuyazini inyaniso. Mnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo yiNkosi uYesu. uYona ke enhlizweni yakhe ebenento ethi iNinive nobuThixo akayisindisanga, kuba eyona nto ibimthukuthezela uYona sisono saseNinive. Nabantu baseNiniva ebebazi into kokuba basithanda kangakanani isono. Iinkonzo zikaKristu zininzi bashumayeli, ezinye iinkonzo zingokokuthanda kwethu, ezinye iinkonzo zichasene nokuthanda kwethu. Sibhaqa apha inkonzo kaKristu ichasene nentando kaYona. uYona akababoni abantu besindisiwe, uThixo ufuna abantu bakhe basindiswe. Ngoko ke iminqweno kaYona ayikwazi ukuphumelela kuba icebo likaThixo limile okokuba abantu mabasindiswe. Baphulaphuli beSabela FM, uYesu weza ukuzofuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Iagenda yamazulu ukusindisa umntu. Baphulaphuli beSabela FM, umshumayeli okhohlakeleyo ofana noYona akababoni abantu okokuba
abaseNiniva bafanele ukusindiswa. Imistake kaYona ukwazi izono zabantu abaseNiniva, and abagwebe enhlizweni yakhe uYona ngelithi izulu alibafanelanga abantu abanje. Kanti ufefe lukaThixo luze kuboni, sakhawulelwa esonweni samithelwa kuso. Ngoko ke ufefe lukaThixo luze kuboni baphulaphuli beSebele FM. Nawuthi ke uYona unikezwe imessage amakayishumayele eNinive. Imessage ayinike uThixo ayinike uYona ithi xelela abantu baseNinive into yoba mabaguquke. And uYona was supposed to preach repentance. Okokuba abantu mabaguquke. Amandla okuguqula abantu akazuba kwintshumayelo kaYona, kodwa amandla okuguqula abantu azoba selizwini likaThixo elithethwa nguYona eliphefumlelwe nguThixo. Baphulaphuli beSebele FM, bashumayeli asinawo amandla okuguqula abantu, kodwa amandla aselizwini likaThixo okokuba ilizwi likaThixo lingumlilo dlayo. Baphulaphuli beSebele FM, ngoko ke kubalulekile bashumayeli sizigoca-goce xa siyikhangela umyalezo kaThixo, kwaye singabeki isandla elizwini likaThixo, ngoba hleze sijike imessage kaThixo. Baphulaphuli beSebele FM, ngoko ke mshumayeli, xa uhlele egumbini lakho ulungisa umyalezo, susa imvakalelo zakho nembono zakho, kodwa uthatha ingcamango kaThixo nelizwi likaThixo utolike ebantwini okokuba uThixo uthini. Ngethamsanqa wonke umshumayeli unikezwe intshumayelo, kodwa uYona wayinikezwe umgca wamnye, hamba uyothi ebantwini mabaguquke. Baphulaphuli beSebele FM, uguquka ke kukutshintsha kwengqondo nenhliziyo. Baphulaphuli beSebele FM, kwizinto ubuzazi utshintshe indlela ozijonge ngayo noziqiqa ngayo. Baphulaphuli beSebele FM, uYona ke wayiphethe lo message, and uThixo umthuma le message nje akathembanga Yona. uThixo uthemba ilizwi lakhe, ngoba bethunani ilizwi likaThixo linamandla. Baphulaphuli beSebele FM, ilizwi likaThixo linamandla. Inguquko uYona kwakuthiwa makayishumayele yile eshunyelwa nguYesu equleni. Ithi intombi yomSamariya, asinabudlelwane phakathi kwamaJuda nathi maSamari. Uthi uYesu ububusazi uba ngubani la ocela amanzi kuwe, ngeba nguwe ojikayo ocela amanzi kuye, kuba mna ndinamanzi awobomi. Baphulaphuli beSebele FM, ithi ke ngoku kule conversation xa iphelayo le ntombazana ibhaqa into yokokuba ithetha noYesu qobo. Baphulaphuli beSebele FM, iguquke le ntombazana. Baphulaphuli beSebele FM, ithi iBhayibhile yawushiya umphanda yangena esixekweni. Bonani nanku umntu ndidibene nomfana ungafaniyo nabanye abafana, endixelela izinto ezinkulu endake ndazenza. Necebo likaThixo nguye engumesiya, wayebantwini ephethe umyalezo. Bathi abantu asidingi noba sive wena uthetha, sibone inhlalo yakho nehambo yakho isike yatshintsha ukuza kwakho kwabonakala into yokokuba udibene noYesu, uguqukile. Inguquko uYona akwakuthiwa makayishumayele yileyo bazalwane, yileyo baphulaphuli beSebele FM, yileyo yokuba kushiywa umphanda kungena esixekweni. Leave enough evidence
that you have repented. Shiya ubungqina obaneleyo kokuba ubokobo bethu nana uguqukile. Bazalwane bam abasintanda, ewe ubukade usithi uThixo akekho, kodwa namhlanje kule mvuselelo sizothi kuwe izulu nomhlaba zonke ezo zinto zadalwa nguThixo, azisukanga zabakho. Kukho uThixo osemazulwini olawula yonke imicimbi eyenzeka emhlabeni. Akwaba ungakholwa noba ke bonwa uThixo kodwa ukhona. Akwaba ungakholwa baphulaphuli beSabela FM, ungathembeli kwezem yayisithi imessage guqukani. Uyana wayithunywe lo message oba makaye ebantwini baseNiniva ayothi mabaguquke. Inguquko ixake umfundisi uNikodimo efundisa ngomthetho endlini etempileni. Baphulaphuli beSabela FM, ubungahlala kwintshumayelo zikaNikodimo, ubungathi ucinga uNikodimo uyakholwa. Baphulaphuli beSabela FM, kuba uNikodimo ithatha incwadi engcwele ayitolike njengoba injalo, kodwa uNikodimo kwisiphiwo benaso sobufundisi nokwazi umthetho, baphulaphuli beSabela FM, ebengazange adibane noKristu. Baphulaphuli beSabela FM, wachwechwa ngobusuku uNikodimo, wayathi Yesu ndingathini ukuze ndikholwe? Kwathiwa Nikodimo, zalwa ngokutsha, repent, guquka. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ukuze uzalwe ngokutsha. Yambhidisa le nto uNikodimo. Ndingathi ndimdala ndiphinde ndibuyele esizalweni sikamama. Wathi uYesu andithethi loo nto Nikodimo, kumele kokuzalwe ngokutsha. Ingqondo yakho mayishifte kwizinto ubukade uzazi, ujonge uKristu eyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Nikodimo, amehlo akho ngoku makangazinto. Baphulaphuli beSabela FM, nguPawulos ebhalela ibandla laseKorinte esithi ndiyacinga into yoba ninezinto issues phakathi kuYesu. Baphulaphuli beSabela FM, imessage yayiphethwe ke nguyona, yayithunywe nguyona. UMthixo wayinikeze uyona esithi makaye naye eNiniva. Yayimessage yokokuba abantu baseNiniva makaguquke, mabaguquke. Baphulaphuli beSabela FM, sizothi namhlanje makube khona inguquko. Baphulaphuli beSabela FM, inguquko ke xa uzijaja uzibona ungcwele, compare yourself to Christ, uyosibona into yokokuba awunalo uthando, kwaye awunalo uxolo, kwaye awunayo inceba, awunalo novelwano. Xa uzijonga esipilini subeke omnye umzalwane, kuba uzozibona uperfect xa ubeke omnye umzalwane. Amadoda amabini asetempileni ayathandaza, ithenye mna Thixo ndigcina imithetho, ndiyanikela, ndingcwele, andifani nalaa ndoda esekoneni. Yona lirhalarhamnco le ndoda engazaniyo nawe. Yabisithi le ndoda esekoneni xa ithandaza, Nkosi ndingumoni, kodwa iba nedarhu kum, yaguqukela kuThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe xa sizivuma sizixela izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule konke ukungalungisi. Baphulaphuli beSabela FM, uyona wayithunywe imessage yokokuba abantu mabaziqonde into yoba bonile bayamona uThixo. Baphulaphuli beSabela FM, asimvisi kamnandi uThixo ngendlela esithetha ngayo, ngendlela esenza ngayo, ngendlela baphulaphuli esicinga ngayo, kodwa kuyo yonke loo nto uthi wakuziqonda mphulaphuli ubhenele kuThixo. Uthi uYesu xa ibakhomparisha ke aba bantu abathandaza etempileni, atsho yena onomthandazo onovuwa nguThixo ngulamoni oguqukayo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo uyamthanda umoni oguqukayo. Baphulaphuli beSabela FM, uyona ke kokufanele into yoba xa isiye yimini
niniva ayephethe lo message baphulaphuli beSabela FM. Imessage le xakayo. uPetros kwake kwehla umbono kuye kwathiwa Petros nazi izilwanyana xhela apha kwekulombono bonayo. Wathi uPetros xa ndiyifunda iBhayibhile ezi zinto kuthiwa mandingazidli. Wathi uThixo okwesibini, Petros xhela utye. Wathi uPetros xa iphendula, andiyityi mna into eyingqambi. Wamkhuza uThixo. Wathi uThixo, Petros kutheni usithi ihlabathi endilifeleyo usithi wena lihlambulukanga? Utheni ugweba abantu endibafeleyo nje? Baphulaphuli beSabela FM wamkhomba emzini wamhedeni okokuba makayolalisa khona amshumayeza iindaba ezilungileyo umuntu ongakholwayo. Baphulaphuli beSabela FM wabuya uPetros esithi, ndiyaqiqa ngoku uThixo akangamkhethi wabuso bamntu. Baphulaphuli beSabela FM uyona ke wayithunywe niniva okokuba yovakalisa lo message okokuba abantu mabaguquke. nguYohane uMbhaptizi oyisima phezu bethunana kumathafa aseBhathabhara. uthi uJohane xa ibhaptiza phaya, guqukani nzala ndini amahlamba nibhaptizwe ukuze nikwazi ubonana noThixo kwelizayo izulu. Baphulaphuli beSabela FM ewe yona nto yona awayithunyelwe eNiniva ilintshumayelo kuba uThixo akasithumi nje, akasibizi nje, angasinika umyalezo. And umyalezo was clear bethunana, kodwa eyona nto esiwarishayo namhlanje inye into yokokuba uthi uphethe umyalezo ulahleke nawo. Baphulaphuli beSabela FM ufunyane kwiindawo zabantu abangakholwayo kodwa uyakholwa. Baphulaphuli beSabela FM ewe ixhala sinalo namhlanje kukulahleka komyalezo. Baphulaphuli beSabela FM sinexhala namhlanje lokokuba umyalezo uThixo akunike wona ungalahleki. Yime endaweni yokuma ewe lifike ilizwi likaThixo lathi suka ume ubheke Niniva. Emshumayeli yime endaweni yokuma umele ilizwi likaThixo. Baphulaphuli beSabela FM mele ngqinela inyaniso kuphela. Baphulaphuli beSabela FM thetha inyaniso. Baphulaphuli beSabela FM ewe thenga inyaniso ungathengisi ngayo. Yamshumayeli yamzalwane uKristu wayifela levangeli ukuze mna nawe siyobonakala kwindawo zaphezulu emazulwini. Ngoko ke ixhala lethu namhlanje kokuba uthi unikezwe imessage, uthi unikwe imessage, uthi unika imessage uhamba udlala, uthi unika imessage uhambe unihamba udlala. Baphulaphuli beSabela FM bazalwane bam abazintanda, masiyi-expande lento kuba idoctrine yethu ithi we believe in priesthood of all believers. Sikholelwa kububingeleli babo bonke abantu abakholwayo. Ngoko ke asikwazi ukuyiconfina le message namhlanje kubashumayeli qha, kodwa sinothi mzalwane sicela ufumaneke kwindawo abazalwane abafumaneka kuzo ukwenzela into imessage ingaphoncuki. Baphulaphuli beSabela FM siza kuni namhlanje sizothi kuni ningabheki eTashishi, nizokonzakala xa nibheke eTashishi. Baphulaphuli beSabela FM kodwa jongani inceba kaThixo sele umshumayeli emkile kwimessage, emkile kwi-assignment, kodwa uSpefo likaThixo lamlanda wajulelwa ntle. Wafika uThixo wamisa idolphin okokuba izifike imbambe angaginywa ishark kuba izomonzakalisa. Baphulaphuli beSabela FM guys, embilini wenhlanzi iintsuku zintathu mathunana andazi kulo yona kuthiwa uphu yona. Mhlawumbi baya police station
uyoripota a missing person. Kanti icebo likaThixo lalikumhlangula uyona, kuba uyona wayezofumana umvuzo wesono akuthiwa kukufa. Baphulaphuli beSabela FM, kodwa wanenxwewa uThixo akambulala uyona, akavuma into obuyona makafe. Baphulaphuli beSabela FM, oyiboni ninceba kaThixo endleleni umane ubhayiza mzalwane, uphuma ungena okukaIsrayeli emkholweni. Oyiboni na inceba kaThixo, osibonini isandla sikaThixo esimane ukhongoza, umane uphuma endleleni kodwa uThixo mane kukhumbuza, ndisenguThixo, ndisengumntana, usengumntanam. Baphulaphuli beSabela FM, ewe uIsrayeli waziwa ngongena ephuma kuThixo, ngokumjikilela uThixo nokungamazisi uThixo. Ngamini kwakumnandi kuIsrayeli, wazimisela wakhe uThixo, waqumba uThixo, wabahlisela amathumba. Bathi kodwa bonke abathi badliwa zinyoka, wathi kuMoses makumiswe inyoka yobhethu ukuze bonke abathe bajonga kuyo basindiswe. Anisibonini isandla sikaThixo bazalwana kokuba usiganga uThixo, sesiya emaweni sesiyowa kodwa uThixo olula isandla sakhe sofefe. Ewe baphulaphuli beSabela FM, kodwa sizothi namhlanje eyona nto sicela ukuyimisa kuni inye. Baphulaphuli beSabela FM, into kokuba uyona ke wathunywe Nineve. The assignment was clear, the task was clear, his calling was clear. Ewe bazalwane, ubizelwe ntoni? Mhlawumbe uzazi uzogilana nabantu ungalazi ubizo lwakho. Khake ngoku wenza introspection, ubizela ukushumayela, ubizela uprofeta na ebandleni likaThixo. Ubizela ukushumayela, shumayela. Ubizela ukufundisa ebandleni likaThixo. Uba ubizela ukufundisa, fundisa. Ubizele ukuvangela ebandleni likaThixo. Ubizele ukuvangela, khangela abantu ubaxelele ngoThixo osindisayo. Ubizelwe ntoni? Ubizelwe ntoni? Eyona nto eyingxaki komatiloshe babebuza uyona koba yona kanti yintoni wena umsebenzi wakho? Ubizelwe ntoni? Ubizelwe ntoni? Mhlambi kukhona ubhutyu nje ebandleni likaThixo, ngabantu ababizelwe ukuthandaza kodwa bayome endaweni yokushumayela, babizelwe ukushumayela bayome endaweni yokufundisa. Mhlambi kukhona ubhuthu nje endlini kaThixo, into yoba abefanele uprofeta babekwe ngemva kuma bafanele ukufundisa. Yebazalwane, xa ungazazi ubizelwe ntoni, xa ungazazi ubizelwe ntoni, uzoyibhudi assignment. Sizothi namhlanje khakusikhangele ubizelwe ntoni, kwaye le nto uThixo ayidiphozithe kuwe uzuyazi into bumadeke akayidiphozithanga kuye. Ngoko ke there's no need of basikompete, there's no need of basikompete. Bazalwane sibizelwe ukuhambisa indaba zikaThixo in season and out of season. Ngamaxesha mnandi kuthi bashumayeli masishumayele, nangamaxesha kukraka emiphefumlweni yethu kodwa masime sithi uThixo mhle, uThixo ulungile. Sithi wenje nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe nokuphela kozeleyo, ukuze lowo nalowo okholwayo asindiswe. Baphulaphuli beSabela FM, ewe namhlanje sizothi kuni yanga uThixo angathi xa inithuma nibheke Nineve. Yaba sisandla sikaThixo esihlangula uyona. Baphulaphuli beSabela FM, ewe kodwa sizothi kuni bhekani Nineve. Ube uyazi Nineve uzufunda incwadi yezenzo, ibandla lokuqala ukuthola lihlala lidlelana. There was communion. Baphulaphuli beSabela FM, there was communion. This early church lived ngendlela yokudlelana. There was a relationship bazalwane, there was a relationship phakathi komnye nomnye. Baphulaphuli beSabela FM, ndiyayicinga into kokuba xa
kwakusithiwa uPetros ubanjiwe kuthiwa lathandaza ibandla ngenyameko kuThixo kuba laliva into yoba omnye wabo akekho phakathi kwabo usentilongweni. Lathandaza ngobusuku azosebulawa uPetros, lathandaza ibandla lama latarhuzisa kuThixo. Bazalwane, xa sithunyiwe ke siyathandazisana, siyathandazelana. Bazalwane bam abazintanda, siba yi-community, sihlala siqhekeza isonka, sihlala siqhekeza isonka newine, sisoloko bethunana sisenza umthendeleko wokhumbula into okokuba akho nto singcono ngayo, thina safelwa, sathengwa ngegazi ukuze sibe ngabantwana bakaThixo. Sihlala sisenza loo nto. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ibhekane niniva niyomisa umyalezo uThixo anithumele wona. Mhlawumbi umphulaphuli uyazibuza into yoba ubizelwe ntoni. Yewethu khawuhlale phansi ukuphicotha ukholo lwakho, uphicothe ubizo lwakho, ukujonga iziganeko ngeziganeko. Uyabona ke into kaThixo ayenzeki overnight. Ngamanye amaxesha kusenokwenzeka into yoba kudala uThixo ekumisele into yoba ube ngumphilisi. Baphulaphuli beSabela FM, iziganeko ngeziganeko ke emana uThixo esolatha into yokokuba ngeba unegephini apha uyathandaza ukuze umntu wamaphile. Baphulaphuli beSabela FM, masingagilani kodwa masiziqonde into yoba lona lowo ubizelwe ntoni. Xa kodwa uThixo kubiza ukunikeza umyalezo, wanikeza umyalezo umprofeti womnyana kaAmithayi okokuba makayothi eNiniva, abantu baseNiniva mabaguquke. Sizothi namhlanje guqukani ukuze ningadibani nengqumbo kaThixo ezayo. Baphulaphuli beSabela FM, guqukani.